Saludos, mi nombre es Arturo Burgos, mi matrícula es 2019-0814 y en este caso el objetivo de este video será lo que viene siendo la identificación de la auscultación cardíaca. También encontraremos lo que es la identificación de la constancia y la variación de variaciones fisiológicas de esta misma. Entonces, en este caso procederemos lo que viene siendo la identificación de cada foco. En este encontramos lo que viene siendo el foco aórtico, que se encuentra lateral derecho a lo que es el esternón. También encontramos lo que viene siendo el foco pulmonar, que se encuentra lateral izquierdo a lo que es el esternón. Inferior a lo que viene siendo el foco pulmonar se encuentra lo que es el foco tricuspideo, que se encuentra en la base del apéndice sifoide, y lateral izquierdo a lo que viene siendo a este foco se encontrará lo que viene siendo el mitral. En este caso me pondré lo que viene siendo el estetoscopio para sentir la tonalidad de cada foco. Bueno, en conclusión podemos decir que dentro del foco aórtico y el foco pulmonar se puede encontrar una tonalidad bastante rigurosa, ya que esta se encuentra proximal a lo que es el vértice del corazón. Y dentro de lo que viene siendo el tricuspideo y el mitral, se puede decir que el mitral se encuentra más riguroso por la razón de que el corazón se acerca más a lo que viene siendo el mitral que el tricuspideo, ya que el tricuspideo se encuentra con un sonido un poco rezagado. Bueno, en ese caso se puede decir que el paciente tiene una tensión arterial de lo que es 118/76. En ese caso tomaremos lo que viene siendo la segunda constancia fisiológica, en el cual tomaremos lo que es la frecuencia cardíaca. Lo tomaremos con el hueso radial, en el cual será con el dedo pulgar aquí debajo. Se puede decir que el paciente tiene una frecuencia cardíaca de 72 latidos por minuto. En este caso, tomaremos lo que viene siendo la tercera constancia fisiológica, en el cual tomaremos lo que es la frecuencia respiratoria. Nos daremos cuenta de la frecuencia respiratoria por la inhalación y exhalación de esta misma. El paciente se da a notar que tiene 12 respiraciones por minuto. En este caso podemos apreciar que tiene una tensión arterial de 121/80. En este caso tomaremos lo que vendría siendo la segunda constante fisiológica, en el cual se tomará lo que es la frecuencia cardíaca. Tomaremos la frecuencia cardíaca con el hueso radial, como hicimos en el video anterior, y tomaremos lo que viene siendo los latidos en un minuto. Podemos apreciar en el paciente que tiene una frecuencia cardíaca de 88 latidos por minuto. En
este caso tomaremos lo que vendría siendo la tercera constante fisiológica, en el cual tiene como objetivo lo que es la frecuencia respiratoria. Dentro de esta nos daremos cuenta de cuando el diafragma se eleva y cuando se deprime. En este caso nos pudimos dar cuenta de que nuestro paciente tiene una frecuencia respiratoria de lo que vendría siendo 18 respiraciones por minuto. 16.